laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe jentade radio laawol kisal on ɗo ara men udditi fi landule ɗe inchallah are on nani ko karamokoɓe men ɓe waaji en kon joni ara kala faalaɗo wadde landal o mo wawi wadde étoile 61 na ɗum ko anglais on tigi no wawi wadde star 61 fi noon are facilitangol karamokoɓe men ɓen joni ara inchallah komi toroto jamma o ara ko ɓuri moƴƴude ɓayare lande ɗen toujours ko répétitif toujours ko lande goto ɗe woni arde ndaren si tawi hara en wawa wadde lande ara koko yowdire darso koɓe waaji en kon ɗo joni ara kala marɗo landal o emo wawi wadde étoile 61 on o habbo tour makko inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaama de oustaz. Wala toon. Alhamdulillah. No. Ɗam min komi falalanditade kaka fi basalle on e ɗum honno e laayon ɗo mi falalanditade. Naam. Tawi ɗum ɗon haray ko fi ka juulirde tun ka haray ko julde nden fof ɓay haray wonde wano minen son naɓɓen ka suudu wonde ara meɗen deforde hara wagu toon heewora e ɗon min watta tun tiggare nden hoore komin watti komin juulare ko ɗon mi faala on landitade seeɗa e ka saffaji ɗin ka juulugol kadi ɗon ka minani ɗon ma ka saffa honno sonnaɓe ɓen mi faamali ɗon moƴƴa. mi faami landal mon ngal ko wona yewtede fi basalle on ɗon nande ok ko fi ka juulirde ka fottete ka tummodire ka juulirde si tawi wotigi min ɓay hono nete sonnaɓe no newinana juulugol ka suudu no ardide noon e mako nelaɗo sallallah alih w sallama la tamna'u ima allahi masajidallahi wa buyutuhunna hayrun lahunna o taw haɗu sonnaɓe yawgol ka juulirde kono noon kaka suudu ɓurɓe moƴƴande onon andata ɗum ɗon woɓɓe ɓe ñaama e basalle ɓe ara ɓe daro nde ɓe janga faati hara wonɓe nano wonɓe ñaamo fop muɗum hino andi ko oɗon ñaami basalle nder ga lorra e ɓen ɗon hino lorra ɓe joni noon ko konko lorrata ɓe ɗon hino lorra malayika ɓen kadi ñalaɗo ɓe maaki nani haadis o kala on ñaamuɗo ɗum ɗon watta o ɓaɗo juulirdaji amen ɗen donc ko ɗum ɗon pep ɓe haɗi ka juulugol ka suudu o tigi no defude batte basalle na probléme noon wona probléme noon kaka juulirde ɓay lorra e woɓɓe gono nder toon faami ke joni noon fi saffa sonnaɓe ɓen sonnaɓe ɓen ko inna koye juulu ka cuuɗi joni noon si tawi o tigi dawi arugol ka juulirde wano worɓe ɓen dawirta noon si en taskike yewtere nde no holli mo acci piiji buy ko hani waɗugol ka suudu ko worɓe ɓen woni ko inna koyo ar ka juulirde law rewɓe ɓen ko inna koyo sakkito argol ka juulirde ɗum ɗon fof muɗum kadi sengo goo ko evutugol fitna wata worɓe ɓen e rewɓe ɓen te mbuɗɗondir ka nder juulirde ko ɗum waɗi si saffaji worɓe ɓen hikki yeeso saffaji rewɓe ɓen hikki ɓaawo ɗum ɗon fof ko evutugol fitna woɗɗitagol fitna anda si faamiki seeɗa. mi faami ko mi falalanditade wona ɗo ni tawi yahama hara ko jama haray hay menero ɓen haray saffaji ɗin hino ɗumane donc ɗon no mi falalanditade so tawi haray hay ɗon menen tigi yeesoji ɗin ko ɗon ko ɗum ɗo mi falalanditade si tawi innama jama e misal wano jama honno wano e haaju ni ma wano bayana si waɗi eyyo ɗum ɗon hino serta seeɗa ñawore nde par ce que ɗum ɗa ko fof ardi jentagol ɗum ɗa ko inna ko juma fi juma o wona wolede fi muɗum tentina on saffaji rewɓe ɓen e saffaji worɓe ɓen ko fi ka juma ɗum ɗa ko haaju bayana si innama darson o fuɗɗoto e 21h30 sago kala julɗo haray 21h30 haray mo ka nder juulirde o nana fuɗɗo nden e lannode nden hina ɗum ɗon ko fi ka juma wona wolede. Amin. 65 83 assalamu aleykum numéro Allemagne. Wa aleykum salam on jarama de. On jarama ustad no jenti on. Assalamu aleykum ustad. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ustad la mari ɗo landal fi ka salligagol si on tigi udditi joni pompi on tuɗi ɗon koyɗe mum ɗen si tawi onti lootay ɗon kadi laabi tati ka accay ɗon ɗum ndiyan ɗan juuro ɗon hande koyngal ngal gayni ɓuuɓude wo
o tigi yo lotu nde wotere pet koyngal ngal moƴƴi yo lotu no haalaɓa pos ka ɓe ka parti ɓe laabi tati ka ñaamo laabi tati ka nano laabi tati ka ɓayra continue sornigal ka ni kolle pompi no koyngal ngal nde wotere pet naam eyo kono o to ha tawata ha ka ƴiyal ngal yaltitirgal nano e ñaamo kanda kono menata noon ko holɓundere ka ko honno ka pular wallitere voilà donc ha ley yo taw fof muɗum ɓuuɓay mais ara ko trois fois ne nde wotere nde wotere ok tere waaw kawal barka on jarama Allah windu baraji nin amin assalamu aleykum wa rahmatullahi barakallahu fikum wa iyakum hare noon salligi on musidɓe julɓe ko tigi reni e muɗum wono fanɗi salligi on heewi woɓɓe ɓe salligo tawa waadere hino e batte muɗum e ko ndiyam ɗan hewtali hare julde nden nde timmali ka julde nden timmali wo ñalande dalngal Allah yoɓoy tawa o tigi fi muɗum nafa salligi on e fi julɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki nafa ñalande dalngal inna ummati ya'tuna yawma alqiyamati gharran muhajjalina min athari alwudu man istata'a minkum an yatila ghurratahu falyaf'al mofte anden ɗe haro e ñalande dalngal hara hiɗe jalbi batte ko ɓe salligi kon kala woɓuɗo feere yo feƴƴintin seeɗani hara yimo wawi waɗugol donc si tawi no an salligima on timma yeeso gonno hani jalbugol ñalande darngal juuɗe ɗen e koyɗe ɗe si tawi no salligima on timma andi hara o tigi bonnani hoore muɗum wattani hila moƴƴa e salligi on kadi salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah na wuɗitande kiɓɓen ɗon assalamu aleykum ɓe ma keteɓe ɗo nene yisatu assalamu aleykum tanti waaleykum salam wa rahmatullah wa barakatu naala toon alhamdulillah no martude ɗon e jan toon alhamdulillah ça va joni ara men wuɗitani en no oustage en no jenti o inchallah ɓay ara lande ɗe no ɗuuɗi awa oustage naala toon alhamdulillah jarama dia min gureji ko ne jam alhamdulillah onon le alhamdulillah eɗen heeɗi o ok min mi haray albarka o jarama batte ma fono nam yalla yaray landal angal ɗo ko no nandi mawɗum o mi wawali mo heɗade ko joni mi ari aɗa noon miɗo hawjiri mo heɗagol la kono Allah newnali kono ala kulli haal koko yowiti tum fayda e makko kadi ɓay ko salligi on joni ko goɗɗo hara koko wiyete hendu cukkun kala sa iwa e makko e donc o salligo noon o yaha fi waala gongon o waalo tun kene hara wawa gol e duwawji janteteɗi ka waala goɗɗon hara hendu fuutike mo e donc haray ɗon noon o heeɓi ɗin baraji heɓotoɗi ɗo ko fannamantamo mari salligi o janngugol du'a o billahi tawfiq janngugol du'a hatton jina salligi si tawi o tigi no wonde salligi no moƴƴi kono janngol du'a hatton jina salligi famike seena hi on andi salligi on fi waaloyagol ɗon joni noon salligoɗa tun hara déjà on tigi waalaki ma no waali pe e ɗuma salligi makko on bona ko ɗin ɗon baraji heɓotoɗi ɗon ɓay ɓennimo waalude salligi haray no mari baraji monanaɗe ma probléme himo mari ɗi al innamal amalu binniyat golle ɗen ko anni on Allah woni darde ko tigi waɗi ko ñentingol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo heɓe anduno salligi o tigi on o bonay si o waalike ɓe andi si o salligi o tigi on bonay seede muɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam aɓe maaki kala on finuɗo hadis on himo ka matno himo ka deftere asmawi himo ka bologol maram nejiti ko honto kamɓe ɓe ƴetti ɓe maaki kala on immiɗo bimbi salligagol hara o waaliki weeti bimbi o immi salligagol wata o ƴetti ukke makko juuɗe makko ɗen o ukkaka nder miran yo juuru o loota juuɗe makko ɗen ko honnum ɓe maaki o annda honto juuɗe makko ɗen waali donc o anndi so tawi na henndu yalti juuɗe makko ɗen nelaɗo maaki o annda honto ɗe waali ko honto ɓe ɓe faala wolgol fi muɗum kam awra makko o tigi woni ɗon harayno gasa ko toon juuɗe ɗen waali ɓe suɓa duyiɗo ma suddiɗo ɗum ɗon kadi bonna e salligi donc ɗum ɗa ko anni e ɗen Allah woni yoɓirde ok albarka ustase Allah yoɓon ko moƴƴi amin assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah assalamu aleykum ustase
aleykum salam wa rahmatullah minni albarka buy ko jaabi ɗon ko landanga minni ɗo mi udditangi ɗo mi andintina ɗo inchallah waray oustaz Abdallah Bruxelles dimanche jeɗen fof à partir de 16h20 si Alan Sara on salminama heure Paris areɓe mari darso en direct ko page Facebook Lawol Kisal dimanche reɓe ɓe mari waɗangolen toon darso inchallahu ara jamma o fof to rama yoɓe yewɓe connectoɓe suiva darso maɓɓe en direct ko Facebook jolna udditande kiɓɓen ɗo mare landere no ɗuuɗi si émission o gasoy kadi mi andintina yo ɗo kadi darsuji goo hikkoytoɗe no inchallah eywa nam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa aleykum salam wa rahmatullahi nene Fatima Belgique oustage no jenti on ɗo salamu aleykum oustage wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ara ƴeefe ɗo lambari landal ɗon ko yowodiri e juldane nam waɗo ɗe hontiki si juuli geeƴe ɗen geeƴe ɗen darɗe ɗen nayi gayni darɗe tati darɗe nayi hi ɗen darɗe ɗiɗi hekkitiɗe ɗen ɗon ko saffe wittiri ko saffeje ɗen ɓe wiyata ɗen ɗon ka ko wittirire nde par ce que no waɗani landuma seeɗa hino inne chafe wittiri ɗiɗi e wotere nde a chafe e haala arabe ko ɗiɗi joni al wittre ko gootum woni wittre no ardiri noon ka alqur'ana wachafe wal watre wal layli ida yasre a chafe ko fanda ko ɗiɗi al watre ko fanda ko gootum ari hadis nelat sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi inna allaha witrun allah ko bajjo yuhibbul witra himo yiɗi darde wajjere nden joni landal angal haray si tawi noon on tigiri juuli gueƴe ɗen gayni hara si tawi on tigi no wawi juulugol wittirire nden acca saffeje ɗen ɗiɗi si tawi ɗum noon kan no wawi wadde ma si tawi ko yon tigiri juuluɗen ɗon tati no ngal langutu e sunna nelaɗo tabutu ɗon ko inna toon sunna mo akkada sunna tabutuɗo on ko ɗiɗi kala ɗe seeda ko chafu wal witre o tigi noon hino juula ɗiɗi o nenna juulugol wittirire nde fi honno himo faala immagol jemma juula o nenna si o gaynoyi o sakkitoran nden ɗo kono o wawata sendigol ɗen ɗo ina o juula wittirire nden ɗum wacca ɗo ndaara o lundike sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama si tawi woni o tigi ko ngaamelo warde haray ɗe rerɗinamo yo wata o amu ɗum ɗon ñalande darngal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki allah situma o ndaaroyi golle jiyaɓe ɓen ko ɓe juuli kon e misal o ndaara hajja fatima heɓe mankini ɓe darino juulugol ɓe anditi he ɓe duwano yahugol e haaju woɓɓe may ɓe duwano noddugol mawɓe ɓen e hakkille ɗen iwi ka julde allah ƴettali nden ɗon julde allah ɓe daaloya ko ono yo malayka ɓe ndaare so tawi mo waɗno ko ene te kon attatawo naafilo ɓe yehi ɓe waɗayno safe witiri joni ƴette ka safe witiri rempilation watton farilla ɓe watta ɓe nda ɗon on moƴƴi allah daala naade mo ka aljanna joni no so tawi noon o tigi ala ɗum ɗon ɗon nande eyi miɗo nande o si o tigi ala noon ɗum ɗon on jara e marsali ka yara no manki voilà yo allah danno en kaloyade toon ɓay ɓawa ga yiltetake yo allah niwnan en hebbine e juulugol naafilo si tawi noon o tigi tewi hara o tewi innugol bon kanko ko witiri on tun o juulata hara o lundike nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama o lundike sunna maɓɓe o haray ɗon ko onto probléme o wonoyi ko kalla daali kon alqur'ana falyahdari alladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim haray yo rento ɓen ɓe no lundo yamirode nelaɗo nden nde heɓata ɓe fitna ma ɗum lette muusude wal iyasu billah haray ko yotigi juulu safi o e witre on eyyo min lammarɗo mi anda haray kasa no wawi wondade ko jarrabi si miɗo juulude ni yemi waɗude sujuudu on ni koppiyan ɗin ɗi kottay si miɗo yirtade kadi mi jotto fi sujudere ɗimmere nden hara ko miɗo jottade taw simi yahana sujudere ɗimmere nden ɗon kadi koppiyan ɗin ɗe kottay kono ɗi kottay wo ko tuma ko julde tum heɓi julde ɗi kottata kono noon ko heɓi julde mi joɗotano mi ko simi ko nder julde nden si heɓilan andita honno si nden simi gaynoyi mi essaye mi ndaara kadi si tawi hara mi gerdano mi woni juulditano mi ndaara toujours si tawi no continue kono hari nano neɓiral noon ko hewtitilan siga ɗim piiji kadi mi anda si tawara ko golle cheytane ma hara ko honɗum waɗi ɗum ɗon sakone mi
waɗugo sujuudo allahu alam kono no tigi duuɓi ɗin towirta noon kadi ɓanndu ndun ndu hollay ko ndu wowano hollugol mi nanaali jangɓe men no sifo fi ɗum ɗon wondema haray si kottiri noon haray ko cheytan no mi nanaali jangɓe no sifo aw on jarama albarka bo yalla yoɓon ko ɓuri moƴƴude ɓe anndi tumde ɓanndu ndun ƴoƴƴirta noon ma julde nden o tigi no turanɗe goo ma ñobbanɗe goo ko be kotta ɗum ɗon waɗay ka julde so tawi no woni si tawi on gayni juulugol ngol on fillitiki o anndi kottino nane kara han kottitirta kadi ɗimmu no ko tuma mi ari waɗa ko sujuudu woɗum ɗo haray no kotta tum ko ɗum woni probléme mi landi ok ina probléme min mi tori subhanahu wa taala wata taw ko probléme waɗi mi annda jababuye mum on aw on jarama albarka bo yalla yoɓon ko ɓuri moƴƴude amin excellentullah haray ɗo e goɗɗo lamdade mi continue kadi haray mi tori subhanahu wa taala o yo yiltu ɓerɗe men ɗen e ko yiɗi o yarli kon haray coñci rewɓen hino hulɓinade tun joni tigga hoy koye hino waɗede kako kono so ndaari jiwɓe ɓen pantalon ji ɗi hino seeri dey wallahi na coñci l'islam wallahi l azimi wona coñci l'islam na coñci l'islam few si tawi woni o tigi no faala wattagol yo ƴettu coñci yeɗɗuɗi ɓay a landota ko o tigi si tawi ko hulowo Allah o innama ene nene Aisha ko ni wattorayno wallahi o tigi susta wolugol ɗum noon par ce que are o tigi no anndi o naati dambugal bakkatuji mawnuɗi joni noon ɗi coñci ɗo ko coñci yeebiɗi o wattagol pantalon koola ƴetta tigga on kum fawa ka hoore inna kañum kadi tiggike wallahi na tiggagol noon ɗum ko ɗinete attabarruj no toon sufour no toon sufour ko wattagol coñcol yeɗɗugol acca yeeso ngo hara ko coñcol yettigol ɗum ɗo innete sufour kono noon si tawi woni ko jilbabu timmuɗo ɗum ɗon kadi e foppiɗen anndimo ko buyi Allah newina naali wattagol on noon taw hara ɓo tigi suuɗa e ɓanndu ɗum fof kono noon innugol no tiggade ɗo o ƴetta tiggan kum faaka hoore hara ko ɓokkum jilto ɗo watta pantalon koola hon watta chemise um feƴƴituko ngokku tunni inna kañum watti yettiɗi wallahi a ɗaynu hoore maɗa kala noon faala ɗo lamdagol mo wawi lamdagol ɗum ɗo no mapinilan ɗum ɗo hino mapinilan sabuna hila mapani mofte nelaɗo ɗen sallllahu alayhi wa sallama koye juuɗe Allah no woni koye juuɗe Allah woni komo yiɗi moƴƴagol e muɗum o ko on ɗo woɗɗitotto masibo ngo eyyo kono noon miɗo yiɗani on fof moƴƴere no miɗirani hoore an ko noon jikku julɗo haniri la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Waaleykum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Be numéro mo sakkitori 93 bay ko numéro France. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tanala to no martude. Alhamdulillah. Awa ustaz no jenti no inchallah so tawi kadi wona ella waɗo landal gotal par ce que landede no ɗuuɗi ga moƴƴa gasi wona ella inchallah aray ɓe jenti on no nam assalamu aleykum ustaz waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh amode on jarama o weltanama fota yo Allah on waɗano ɗum ɗo ka mandakke mon moƴƴe arsika en fof meɗen wawgo gollitirgol ɗum ɗon haniri noon haray on jarama fota batte mako amin ya Allah ko en fo aljanna nam haray toujours ka mi landitoto min kadi kaka batte juulugol ɗon nam no heɓalan wonde mi janga ha mi gayna hara mi timminali mi fokkitana ruku tum mi andita kono hara mi turoyaki pandi mi yiltito mi kontina wonde kadi si tawi hara kaka naafila wonde si miɗo ɓeyɗitude ɗiɗi si mi jangi wala wano falaka mi anditata ha mi janga wano comme si ko witir mi woni juulude si tawi haray ɗum ɗon wona ella e si tawi lan duwa sujjande ɗum ɗon ka juulugol alquran ka janngugol alquran o si tawti gaydi fatiha o jangi hara ko aya goto pet o yehi o duwaka artugol fi o acci timmingol sura wongol bonnaari julde ko Allah daali ko alqur'ana faqra'u ma tayassara min alqur'an jange ko newani on konka alqur'ana donc hay si tawi woni e suratul rahman ko muda hammatani o tiginna wala dallin amin o tiginna muda hammatani o inna allahu akbar
ma ɗum e lannode e suratu safati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin o tiginna allahu akbar nayo yiltito ma ɗum wari e suratul mulki misal wano ka lannode ma mi ƴetten suraji leyji ɗin iza ja nasrullah alfatu rayta nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja o haɗa ɗum o yejjita o yaha o duwa ka artugol julde de bonali namare on jaramal barka yallahu lanɗo waɗangon joddeli janno yilti ɗon kadi ka naafilo ɗo landi landal ɗimmal sikki ka naafilo o andata ha jangon surawol go'o e misal wano ka suratul makan ka witre si o tigi jangi qul wallahu tu yoni si o tigi jangi qul wallahu qul a'udhu bi rabbil falaq yoni si o tigi jangi qul wallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas don kadi yoni kono o tigi juttiniri wo ko non baraji din ɗuɗiri kono o tigi jangi qul wallahu pet hare yoni o tigi fawaki mo bakkatu fusfi ko o jangali ko heddi ko mako ɓeydi surawol ko moƴƴere o ɓeydi ana mare on jarama faminike inchallah yalla waɗa on jeddi alijanna amin en fo salamu aleykum uditaniɓe ɗe inde mo windi ɗo ba salamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ustad Musa ɗo hiraje naala toon alhamdulillah ɓe gurle e fo e ɓe jam onolle wala haray ko adi comme weltanike o moƴƴa fi darso on haray min torki allah subahana taala yo allah yoɓu jodde aljanna hay ko joɗimen seede ka darsuɗa ka juulorde mole mbek haray ko Mouhamadou Aliou to naala toon mi annda anndi ɗe balɗe ɗo ɓe piratuno téléphone an on seeɗa mi ɗum ɗo ko nouveau installation haray ko ɗum haɗi windo moƴƴa haray ko min tori kon yaafuya inchallah ake hayre sala salmingol jama on fof weltano on haray kadi e battan e fatunde baaɓen an haray vraiment weltanagol jamaji men ɗin fof tigi tigi on haray kadi min yarlike min torike on fof kadi yarlagol haray toro allah subahana taala du'aji ko ɓe du'anako yo allah subahana taala hewtinoyi e jaam enen kadi nde hiɗen faato yo allah tawara ko yaafede adati ladial haray mi weltanike kadi jama on fof inchallah ka laawol kisal denndangal heɗotoɓe laawol kisal ɓen kala ka ɓe wawi wonde haray mi heyɗintina kadi weltanagol on ustade o darsu mo waɗɗon ɗo mi heeɗike ko sakkitikum e mum wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hayyakumullah wa baraka fikum nam dali salamu aleykum o numéro Angleterre ɗo sakkitoɗo 32 92 mi udditani ɗo woɓɓe go kono ngara no gasa ɓe ala nande muditande ɓe yikkiɓe ɗon assalamu aleykum ɓe maketeɓo ɗo Zeynab Diallo wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh awa ustade no jenti on ɗo alhamdulillah jarama ko yewtere mon nde yo allah waɗu men nani hutori allah yoɓo mbaraji hara lammari landal ko yowti e juldene wonon ni hara koye julde jama hara juulama geeƴe on tigi no faala ɓettude ɗon e sunnaji ɗen duwaɗe juulede ɗen 12 kono hara imamuɓe ɓen ɗon ɓe arde ɓe juula sappo witre julnoɓe ɓe hare ko on noon tigi gerdirta ɗon ɓe hare awajono faala ɓettude ɗon darɗe ɗiɗi o yaafoto mi famali landal ngal moƴƴa landal ngal ko wono ni sino juulede julde jama hara ko geeƴe geeƴe sappo après noon si juulama geeƴe hara wonɗo ɓaawon no faala juulude ɓettude e darɗe ɗiɗi noon si juula sappo witre kadi ko on noon tigi jeeɗita ɓay haray wonɗo e jullude on kañum ko sappo witre faala juulude si tawi hare on tigi nojude makko anni ndemo juula sappo on tigiri anni o kañum ko e darɗe ɗiɗi ɗen woni e juulude après noon continue
gasi ara nun ɗum taw nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e maaki wabillahi tawfiq nelaɗo ɓe maaki imamu ko waɗana ko yo ñentine joni ɗon juulude imama on gayni kamɓe ɓe faala waɗugol safe witri on hiɗe juulu ɗe ɗiɗi on e wotere nden kamɓe ɓe faala waɗugol fof si ɓe juuli ɗiɗi anni e ɗe ɗiɗi ɗi e faalno ɗon juulugol feere ko kanji won ɗon juulude maɓɓe si ɓe salmini haray on tuma noon waɗon safe witri on est ce que famike voilà donc mi firlito si ɓe juulde witirire nden hara on faala juulugol onon kadi ka haray ko honno faalɗon par ce que si ɓe juuli safe on onon juuli ɗon e maɓɓe ɗon faalno juulugol darɗe ɗiɗi si waɗon witiri on e safe witiri on juuli ɗon e maɓɓe ɗen ɗon darɗe ɗiɗi joni noon si ɗiɓe gayni wandi o heeɓi ɗiɗi kamɓe hiɓe anni safe onon iɗon anni ruƴƴugol on tuma noon si ɓe gaynoyi juulon noon safe witiri famiki joni ka ok ilti ɗon kadi fi on juuli witiri on faala immagol jemma juula on ala ɓeydutude witiri goo no witiri ɗiɗi ala e jemma gooto imme juulon no faalira ɗum na probléme jasakumullahu khairan albarka alwaɗam jeddi aljanna e fo amin min are lan uditande himɓe ɗiɗo hande darne ɗon nani inchallah oustad abdallah ɓe naata ɓe jarna jamma o assalamu aleykum ɓe ma keteɓe ɗon nene mariame nakamɓe kono haray ko kawtal maɓɓe assalamu aleykum waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh landugal ngal ɗo haray ko fi safe witiri on si tawi no woodi suuraji sappaɗi tawata ko ɗin ɗon ɓuri moƴƴude kakonti faala o juulira e safe witiri on safe witiri on nelaɗo ko heewino juulirgol kon ko ɗum waɗi janngoɓe men ɓe sappi ɗin ɗon fiyo taw o tigi ñentina e nelaɗo hay e ɗum ɗon ɗum ko wano honno sabbi isma rabbikal a'la e qul ya ayyuhal kafirun yoltori ka witirire nden qul huwallahu ahad jonno woɓɓe ɓe inni wondema mo mari feere o jannguɓe meɗen ɓe siminni woɓɓe janga qul huwallahu ahad janga qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas kono noon woɓɓe no ɓeydita yeeso ɗon goɗɗum ɗum ɗon duwaka e misal se wattani hila ka suumayeje si o tigi gayni naafugol ngol o ƴetti witirire nden o inni minal jinnati wan nasi ɓe ɓeyda ɗo wallahu ya'simuka minan nas ko aya qur'an kono wona sunna nelaɗo on ɗon ɗum ɗon koko fuɗɗa ɗum ɗon no dowa accugol innugol yeeso ɗo wallahu ya'simuka minan nas mi arta e landal mon ngal haray kono mi yiwtirno noon nanen e o tigi hino yiɗi ñentingol nelaɗo eɗi fof donc sahaba ɓen ɓe ñentinno hikkiɓe ɗon ɓe ñentini hikkitiɓe ɗon ɓe ñentini winduɓe defte ɗen kadi holli ko ɗum ɗo o nelaɗo ñentinano ko ɗum wasi tawino innede haray chafe on ɗum ɗo wittiri on ɗum ɗo mo wopindini noon haray noon kadi julde makko bona sabuna honnu ko Allah daali ko alqur'ana faqra'u ma tayassara min alqur'an jange ko newani on konka alqur'ana wabillahi tawfiq nam famike albarka on jarama Allah kubaraji jazakumullahu khairan aleykum amin salamu aleykum ɓe ma keteɓe ɗo mouhammad almagne assalamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nam ustafi afe ɗe ko min kadi lam faala landitaɗo ɗo fi ka juulugol woni goɗɗo arani e sayi hara hiɗa ronki ha juula geeƴe ɗen hara wagu to yonali hara ɗa faala waaloyade juula kotoro on tun juula geeƴe joni noon yaha waaloɗa fayda gerdaɗon e ɗoygol ngol haron ka ɗanaɗe ha wagu to yona haray ko honno gerdata aray juulay tawi wagu ton ka honno on tigi ɗo a gerduda ara noon ɗum taw hari o tigi juulali par ce que hina geeƴe o juuli fi honno e Allah daali ko alqur'ana inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta tabitino julde nden e dow gumɗimɓe ɓen ko farla ɗum waɗana ɗum saayi ko tuma on ɗo saayi woni yoosi juule joni noon o tigi juuli saayi on o yonali
ɗum ɗo wona geeƴe o tigi juuli o tigi naafuyo Allah waɗan mo naafiilo kono juulaali geeƴe donc geeƴe o kaka leer muɗum o yoni ɗum o tigi juulata geeƴe est ce que eɗen waawi wiide 13 yonaale eɗen 11 bimbi wonɗen ma ni ko 23 heures eɗen waawi wiide ko 1 heure ni sinara ko ette jalloɓe ɓen donc leer on si o yoni ko à partir de ɗon o tigi juulata si tawi yonaali si o tigi juuli hara o tewi o juuli haray o jaggiti jaggutugol ngol ko ɗum ni bo bonni ko honɗum o bonni ko Allah yamiri kon Allah o inni o leer ɗo ko mbi ɗo kanko o waɗi leer mo faala on o bonni haray ko ɗum ɗo woni jaggutugol keeri sari Allah daali wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsa kala on yawtuɗo keeri sari Allah ɗin hara o tewi o tooñi hoore makko kala noon tooñuɗo noon hoore makko hara o tewi de nande faljuɗo wonde yewde fi muɗum hara o tewi kala noon tooñuɗo hoore makko Allah daali makka nela sallallahu alayhi wa sallama ittaqu zulma hule tooñe fa inna zulma zulumatun yawma alqiyama tooñe ñalande darngal ko niɓe nam joni si tawi woni hara ko e makuli karamokoɓe goo nannoɗa par ce que mi landinoke ɓe wi wono hara a juuluka futuro on hiɗa wawi wattorde ɗon geeƴe ɗen gantoji goo hino woodi kono so tawi no makirɗon nane o tigi ko ngameelo andi ɗum ɗon yaada e ganto so tawi mi nantindaki moƴƴa na ngameelo ara ko honɗum hara men dakkono mi woodi hara on tigi fi o tigi dawa e bimbi na fi hara e dawa hara ara e sayi hara ɗa ronki ɗa gongi safe gorre no are ma hara wano wagu toon noon no rutti wono leer tati ha nayyi fof ɗo e geeƴe ɗen yonude joni noon juula futuro o no mi landorno noon ɓeyni wo somi juuli futuro o mbiɗa wawi juulorde ɗon geeƴe ɗe mi waaloyo kono haray ɗon komi juulu tun direct mi waaloyo no ɓe yewtirnolan noon gasi min ɗo miɗo wawi jabagol landal ɓe ronka hawrodirde e sawaba ɓen ɗon kadi ɓe waajiɓe on ɗum no wawi jabagol landal ɓe ronka hawrodirde e sawaba ko ɓuuri hawrodirde e sawaba on ko juulugol e wakkutu muɗum so tawi noon no woodi leerji goo e misal no ara sayiji goo haraw tigi no waɗa kon ɓeynata kon jamu taqdim ma jamu takhir ɗum no fof mino marsa kono noon hara gantoji ɗin hino ton ɗi o tigi watta ɗum ɗon hara sa sariya on hino jaɓi fi o tigi no gongi no ronki o tigi yo waalo o immoyo o juula o waɗa réveil Allah nani zamanu mengu hande o tigi waɗa réveil o immo 2 heures du matin 3 heures du matin o juula geeƴe ina probléme nam joni mi landitono joni so tawino hara a waɗino hara ko e hoore yewtere woɓɓe goo ɓe landinoɗa woliranma noon haray so ya yoɓutu ka ko honɗum waji ɗon en tori subhanahu wa taala on ko feƴƴi ko yo yaafo yo yawtan en si palje no nder to fuɗɗorde min on ɗo yewtude ɗo nami parfait donc haray miɗo bonna min kadi donc so tawi on boniri on o yiɗu moƴƴingol so taka yeddugol Allah on naata en on tun waalo ɗon kono kaka ɗoftagol Allah on hulu ha tawi yo gerdir noon enen tori subhanahu wa taala o windan on baraji muɗum so tawi karama ko ɓen ɓe falju yo Allah longimɓe ko tawata vraiment hara ino ɓuuri sellude ko ɗum waɗi kene mi yiɗi dogugol lande ɗen ka laawol kisal ɗo fi honɗum sabu daragol e maako jannguɓe meɗen goo wono cheikh ganndo meɗen imam ahmad ɓe jaɓatano ɗuɗugol jabagol lande ɓe landa ko fi honɗum ɓe dallinori aya quran wala taqulanna lima tasifu alsinatukumul kadiba haha halalun haha haramun li taftaru ala llahi alkadib donc miɗo dagina ɗum ɗo miɗo harmina ɗum ɗo hara gandalan hewta toon kamɓe ɓe sustano jabagol lande même chose imam shafai kamɓe ɓe maki gandalan ko tati alqur'anu wa sunna wala adri donc si tawi woni ɓen ɗon ɓe hawrodiri nenete e sawaba e waajuji goo kono e ngal ɗo haray si tawi ɓe waajino yo juulu geeƴe hara yonaali ko ɓuri moƴƴude kon hajja en juule geeƴe on e leer waɗe réveil si tawi woni feƴƴiri leer ɗiɗi tati na probléme kono taw jaɓo juulugol leer o yonaali nam jarama Allah windamo baraji ɗin awa joni noon ko no woni sakkitotoɓe landade ɓen
mi yiltoɓe mi jonnude oustaz ɓe men ɓe oustaz Abdallah e yewtere lan faala yewtugol waɗoɓe yewtere nden yontere arore ɗo ɗum ko ɓe hollutuɓe nane ɓe weltani jama on e téléphone jiɗin e duwa jiɗin mbatte fatunde baba e maɓɓe ko ɓe woni waɗande yewtere nde ɗum ko oustaz Ahmad Ba Bruxelles yilti ko woni waɗande hombande jonde nden ko oustaz Abdallah Bruxelles ɓe annduɗan ɓen kadi alhamdulillah Bruxelles no heewi tew ceernoɓe meɗen miɗo yiɗi fayin kadi wullugol e mawɓe fayɓe ɓen miɗo wulla kadi e jooma sonnaɓe ɓe tawata sonnaɓe no jaɓani ɗum yandi fi Allah wakkile ko hattirde e wakkilagol wata juuɓe mum ɓe watto pantalon hoye seeru koye ƴetta tiggan kum fawa ka hoore inna no watti coñci l'islam yandi mi jeejiri on fi Allah wona coñci l'islam wona coñci l'islam cheytan ko ni o cuɗiniri e jamanu feƴƴuɓe ɓen ɓeɗo ko yimɓe moƴƴunoɓe ni moƴƴine sanamuji hara on anditay fi maɓɓe ha sakkitiɓe arde ɓe miiji ko reweteɗi ɓe jogitiɗi reweteɗi wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra Allah dali wa qad adallu kathira donc enen kadi ñande go hari jilbabu ko timmuɗo tis ari ɗon ha tawi joni yeeso ngo yaltita e juuɗe ɗe woɓɓe dallinori ɗon ha tawi joni jilbabu yaltay ko délégué on feere pantalon on feere ha tawi on délégué ɗon kadi joni ɓe raɓɓinɗinaymo ta pantalon on siɗa wattimo haray wallahi sonnaji on susta turagol feƴƴiɗon joni ko legging on tigui woni wattade o ƴetta tigga on o fawa ka hoore ɗon o inna o wattike jilbab subhanallahi l azim la hawla wala quwata illa billahi l aliyyil azim nela sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki jente nela sallllahu alih wa sallam ɓe maaki sen fani min ummati ɗiɗo e mofte anɗe la yadkhuluna aljanna lam arawma mi yalɓe taw kono la yadkhuluna aljanna wala yajidna rihaha ɓe natata aljanna ɓe heɓata hendu aljanna ko wonɓe woni ɓe yonelaɗo rijalun ma'ahum siyatun ka adnabil baqar yadribuna bi annas cokko eɓe piya yimɓe ɓe wara yimɓe sifa ko ko feƴƴi ka meɗen ɗo nelaɗo ɓe maki ɓen ɓe yiyata honendete aljanna ɓe yiyata aljanna ɓe ɓata wonigol aljanna ɗimmo on ko hombo ko président on o waye ko rebel o waye ko terroriste o waye nelaɗo ɓe maki wani sa'un e sonnaɓe kasiyatun heɓe watti kono honnum aariyatun ko wirtiɓe goɗɗo no ƴetti legging a susta turagol innanɗa watti jilbab fiɗali waɗi lincum ka hoorema ittinon e sikke woɓɓe no weltori hande ɓiɓɓe maɓɓe no woni miss Belgique miss France miss États-Unis woɓɓe no manifesto laggine inna wondema kamɓe ɓe haɗana yo miss Guinée waɗu yo Allah yedde miss Guinée bijji o pullo ɓorto yalta Allah tippinana en coñci ñaamen dimɗe seytan ñaamina en dimɗe ka aljanna Allah newinana en kadi heɓu ko takken e meɗen o yilti omi tippinani on coñci cuɗinorɗum watte ko yeɗɗi enen innen o ɓorten ɗum ɗon ɓerten nin coñci jiwɓe men ɓen tata koyo yaltu wona miss Allah okkoramo ɓandu labandu puƴƴum ala e ɓandu makko Allah okkoramo sukkundu okkoramo yeeso labango ɗo yo jarno Allah kanko babirawo o yo jarno Allah kanko nenirawo ɗo yo jarno Allah kanko jiwo on fewndiɗo ɗon ta koyo yo ɓorto miss nene baba no welti ɓiɗɗo an o woni miss e Guinée États-Unis ɓiɗɗo an no woni miss Guinée en France ɓiɗɗo an no woni miss Guinée e nder la Guinée est ce que ɓe no andi konto tawoyta Allah koni Allah yoɓirte Allah no waɗi woɓɓe goo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko juumu ka yiɗa wo no yoodo ka yiɗa woyno yoodo Allah no waɗi woɓɓe goo ko bumɓe Allah no waɗi woɓɓe goo ko jukku gooton jukkuruma Allah no waɗi woɓɓe goo ko feetuɓe Allah no waɗi woɓɓe goo ñiiƴe ala woɓɓe sukundu ala Allah timminanama ɗum ɗo fof ɗo ya ino alhamdulillahi rabbil alamin ko yeyaw ɓortoɗa waɗa mis an weltora ɗum ɗon ɓiɗɗo ma no ɓorti waɗi mis no watti leggin no yalti ma ƴetta garli ukka ka hoorema si Allah waɗannoma lokka est ce que ɗamarno ka tokka sukundu oustaz Abdallah assalamu aleykum waaleykum salam tullahi mi joni toon micro ay barakallahu fik inchallah oustazna wabillahi tawfiq salamu aleykum waaleykum salam ay alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aray musidɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe o radio lawol kisal kala ko oɗon heɗorade mo e aduna Allah o torki Allah yo Allah waɗa mon joddi aljanna waɗan ɓe yewtere nen Oustaz Mouhamadou Saliou Ba Liège
Allah waɗno ko mandaki moƴƴa yawmal qiyama ara wonɓe kippude fiyorare wawol kisal ɗo wonɓe wallitorade jawli mum wonɓe wallitorade dañji muɗum wonɓe wallitorade pehe muɗum ɓe ko wallitor fi noon ɗo wuurira wata Allah yoɓirmo ɗum noon si wona natal aljanna hara ko jannatul firdawsil ala ya rabbal alamin ara ɓawa ɗum noon foppo inchallahu hara e weltanike équipe on fo mo ɓe ka sengo ka woniri ɗon hande yewtere ɗo wawi feƴƴude Allah windan en fo baraji heeɗiɓe e heeɗaɓe fo muɗum inchallahu hara inchallahu na waɗgol taaliqi na jabagol lande ko jarnugol to waɗi ɓe yewtere nde men jarna radio lawol kisal on inchallahu yo Allah windan fo baraji hara ko fi Allah woni ko waɗira haray toɓɓere ɗiɗaɓe enen ko ustaji ɓe duwanoɓe waɗande yewtere ɓe inchallahu hande ɗum haray ko saabu ganto hiɓe senino firita on e jahalu maɓɓe ɓe hewtiti tawi noon haray ɓe hettindaki moƴƴa ko ɗum tawata ɓe wawawi wadde yewtere nde kono alhamdulillahi rabbil alamin ɗo kanen wawi kadi haray nanagol ɗo yewtere wondu nde fayida e nafoore yo Allah windan ɓe baraji saabu anni maɓɓe ko ɓe anniyino kon inchallah haray si tawi ɗum noon feƴƴi no humpitorde noon haray yontere hannde si tawi joni yontere hannde jaaɓi hara ko ɗum woni ko hilna haray ko oustad ahmad bruxelles oustad ahmad ba bruxelles woni ko waɗanta en yewtere nden inchallahu yo Allah tawni hara ko ɗum woni ko hilna nde ñande kadi inchallah haray si tawi ɗum noon feƴƴi kadi inchallahu hannde o nanari hito hajji ñippi ka radio ga haray ɓe hoore jahalum haray ɓe hoore voyage ɗum coɗi Allah yo Allah hewtunoɓe kadi fokkito hoore jam moƴƴere hunta haaji ko e naɓdewɓe ko hewtintinaɓe kadi jam moƴƴere ka ɓeygoro maɓɓe wondude kala julɗo wonde hoore sete yagal o moɓodira enen fof enen maɓɓe aljannaji makko ñande tawata e wawana hoore meɗen hara jama on fof weltanama kangal juutingol inchallah yeru lande kadi ko landaga kon haray jama mene yaafini e jama on harayde lande ɗe jaɓete inchallah yontere hannde adduɗo e lande ɗen fof inchallah haray arreɓe ɓe yontere hannde hollirɗen noon ko wawa ɓe jaɓanade e lande ɗen o gasade wonde ñande kadi wattirta yeeso haray lande ɗen nde wawata gasugo ka woni e iwde ɗon haray tigui tigui on lannata ka woni e yewde ɗon kadi ala e hewde yallah windan e fo meɗen baraji wurna o radio ɗo waɗamo lawol kisal o malda en enen e makko kala wonɓe ɓartibde e makko ila yawmel qiyama haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal